Дорогие родители, если ваш ребенок учится в 4 классе русскоязычной школы и испытывает трудности с изучением казахского языка, вы можете обратиться по телефону, указанному на вашем экране, на WhatsApp и получить доступ к недорогим и качественным видеоурокам, в которых показано выполнение всех заданий с параллельным письменным переводом на русский язык. Сегодняшний урок мы показываем бесплатно в качестве рекламы. Здравствуйте, уважаемые! Сегодня мы разбираем урок номер 33. Қаладан келеміз. Едем из города. Занятие проводится по учебнику «Казах тілі», издательство Алматы Кітап. 4 класс, книга 1, модуль 3, страницы с 78 по 80. На этом уроке вы должны научиться говорить, откуда идете или едете. Жаңа сөздер, новые слова. Өріс, пастбище, выгон, выпас. Жайляу, жайляу, летнее пастбище. Маңдайынан искеу, нюхать лоб. Жесть нежности у казахов к детям, к любимым. Төбе, вершина, верх чего-либо, потолок. Раздел «Покажем и расскажем», где мы должны сочинить текст по рисункам и ответить на вопрос «Балалар қайдан келеді?» Откуда едут дети? Ребята путешествуют на летающем аппарате, который в учебнике называют «көлік» – транспорт. Но мы в сочиненном нами тексте называем его просто «ұшақ» – самолет. Мы сочинили текст, который вы можете использовать в качестве основы для собственного рассказа. Балалар ұшақпен қаладан ауылға келеді. Дети летят на самолете из города в аул. Олар өзеннің үстінен ұшады. Они пролетают над рекой. Олар ұшақтан өрісте жайылып жүрген қойларды көреді. С самолета они видят пасущихся на пастбище овец. Сосын олар жайлауға барады. Потом они летят на жайляу. Жайляуда киіз үйден әже шығып, «Қош келдіңдер, балалар, қайдан келесіңдер?» дейді. На жайляу бабушка, выйдя из юрты, говорит: «Добро пожаловать! Дети, откуда едете?» В разделе «Есте сақтайық» запомним, представлена таблица, из которой мы должны понять, как образуются слова, отвечающие на вопрос «Қайдан?» – «Откуда?», «Кімнен?» – «От кого?», «Неден?» – «От чего?». Выбор окончания зависит от того, какая буква стоит последней в основе слова. Мы выделили их жирным шрифтом и синим цветом. Анамнан – от моей мамы. Көкемнен – от моего дяди. Қаласынан – из чего-то города. Інісінен – от чьего-то младшего брата. Қаладан – из города. Төбеден – с вершины, с потолка. Алстан – издалека. Өрстен – с пастбища. В разделе «Жаттығайық» поупражняемся. Мы должны ответить на вопрос «Қайдан келесің?» – «Откуда идешь?» или «Едешь?». Для этого к словам вместо многоточий нужно добавить правильное окончание. Какие слова у вас должны получиться? Көлден – с озера. Алстан – издалека. Өзеннен – с реки. Ойыннан – с игры. Әкемнің жұмысынан – с работы отца. Шымкенттен – из Шымкента. Жақыннан – с ближины, с близкого места. Жайляудан – с жайляу, с летнего пастбища. Өрістен – с пастбища. Аулдан – из аула.
В следующем задании мы должны дополнить диалог, вписав вместо многоточий подходящие слова. Какой примерный диалог у нас должен получиться? Бип-бип. Жолдан былай тұрыңдар. Бип-бип. Отойдите с дороги. О, балалар, қайдан келесіңдер? Эй, ребята, откуда едете? Қаладан келеміз. Из города едем. Сендермен бірге ұшсам бола ма? Можно с вами вместе полететь? Әрине, отыр. Конечно, садись. Ал кеттік. Бип-бип. Жерден көтерілеміз. Ну, поехали. Бип-бип. Поднимаемся с земли. Раздел «Жаңа сөз үйренейік». Выучим новые слова. Посмотрите на картинки, прочитайте слова, а также их перевод. Өріс – пастбище. Қуаттандыру – заправить, зарядить. Маңдайынан иіскеу – понюхать лоб. В задании 3 в разделе «Слушаем и отвечаем» вы должны прослушать аудиотекст, а затем вписать в пробелы нужные слова, добавив к ним соответствующие окончания. Давайте ознакомимся со списком этих слов. Қала – город, ауыл – аул, жер – земля, өзен – река, жоғары – высоко, высь, жайляу – летнее пастбище, жайляу, киіз үй – юрта. Ребята, а теперь вы должны, слушая аудиотекст и параллельно читая текст в учебнике, вставить в пробелы нужные слова, добавив к ним окончание. К сожалению, аудиотекст и текст в учебнике немного отличаются. Мәдени мұра 33-ші сабақ. Қаладан келеміз. 3-ші тапсырма. Мәтінді тыңда, толықтыр. Сөздерге тиісті қосымшаны жалғап қолдан. Кемел мен Нұрәлі үйден ерте шықты. Олар жерден баяу көтерілді. Керемет! Деді Кемел. Жоғарыдан бәрі көрінеді. Балалар жолшыбай өзеннен балық аулады. Ол жерден Жанар көлікке отырды. Біраз ұшқан соң олар өріске жетті. Балалар өрістен қой алды. Ол жерден Жихан көлікке отырды. Жолшыбай балалар ауылдан көлікті қуаттандырды. Балалар бірге жайлауға келді. Киіз үйден Нұрәлі мен Кемелдің әжесі шықты. Қош келдіңдер, балаларым, деп барлығын маңдайынан иіскеп, құшағына қысты. А теперь поставьте, пожалуйста, видео на паузу и проверьте, правильно ли вы написали предложение. А теперь давайте переведем текст на русский язык. Кемель и Нурали рано выехали из города. Они медленно поднялись с земли. «Красота», — сказал Кемель. «С вышины видно все». По дороге дети ловили в реке рыбу. В этом месте в транспорт подсела Жанар. Пролетев некоторое время, они добрались до пастбища. С жайляу дети взяли овцу. В этом месте в транспорт подсел Жихан. По дороге дети заправили транспорт в ауле.
Дети вместе приехали на жайлау. Из юрты вышла бабушка Нурали и Кемеля. «Добро пожаловать, дети мои», — сказала она, всех понюхала в лоб и обняла. Задание 4. Это ролевая игра. От имени людей, изображенных на иллюстрации, проведите беседу. Обсудите, как ребята добрались до жайляу. Между людьми, изображенными на иллюстрации, могла состояться следующая беседа. Ата: «Балалар, қайдан келесіңдер?» Дедушка: «Откуда едете, дети?» Кемель: «Ата, біз қаладан келеміз. Таңертеңмен көлікпен шықтық». Кемель: «Дедушка, мы едем из города. Утром вылетели на транспорте». Нурали: «Көліктен төмендегі өзенді, ауылдарды, жайлауларды көрдік. Сондай керемет». Нурали: «С транспорта мы видели реку, аулы, летние пастбища. Так красиво». Кемель: «Біз жолда балық ауладық, суға шомылдық». Кемель: «Мы по дороге ловили рыбу, купались». Нурали: «Жолшыбай көлікке Жанар мен Жихан отырды». Нурали: «По дороге в транспорт посели Жанар и Жихан». Жанар: «Сосын біз өріске барып, қой алдық». Жанар: «Потом мы, съездив на пастбище, взяли овцу». Жихан: «Кейін ауылға соғып, көлікті қуаттандырдық. Сосын бәріміз бірге сіздерге, ата-әже, жайлауға келдік». Жихан: «Позже мы, заехав в аул, заправили транспорт, а потом все вместе прилетели к вам, дедушка и бабушка, на жайляу». Урок закончен. Благодарю за внимание. До скорых встреч!